Den e maneho proactivo cu nos ta hibando pa nos por logra baha prijs di awa y coriente, tarifa di awa y coriente pa nos pueblo, un di e manehonan di como Minister di Energia cu nos a bin ta activando, gestionando, ta tin diferente oportunidad y alternativa di suministro di combustibel pa loke ta trata heavy fuel oil, mientras tanto cu nos ta haciendo e transicion pa LNG, gas natural, nos por cumpra heavy fuel oil n'e specificacionnan cu web ta exigi di nos, pero di paisnan di cual e ta bin mas barata. Mas barata ke men baha prijs di awe coriente. Y awe ta un dia grandi, dia 5 di februari 2024. Nos a kibra un ijs, nos a logra un meta grandi pa asina e prome barco di heavy fuel oil di Venezuela yega a yega Aruba pa asina nos por cuminsa e era unda cu e promesa cu nos a haci na nos pueblo pa baha prijs di awa y coriente, baha tarifa di awa y coriente pa nos pueblo, nos realmente logr'e. Pa nos e ta un fundeshi, un era nobo, un capitulo nobo cu ta worde habri di oportunidadnan pa realmente nos cumpli cu nos pueblo den baha prijs di awa y coriente. Ora nos ta papia di combati costa di bida, ora nos ta papia di combati pobresa, baha tarifa di awa y coriente ta un di e aspectonan mas fundamental. Claro, coriente cu ta esun cu ta dal mas duro compara cu awa, pero toch tur dos. Ora bo baha prijs di awa y coriente no solamente bo ta bah'é pa un pa un hogar, un famia cu ta hopi importante, pero e ta baha pa tur comercio. Esey ke men cu tin hopi gasto di haci negoshi ta bay baha. Esey ke men cu prijsnan tambe mester baha. Combati costo di bida ke men combati pobresa. Combati costo di bida ke men logra progreso. Y esey ta loke mi ta considera cu como Minister di Energia, formando parti di Gabinete Wever Croes dos, nos ta logrando ke dia grandi aki, ke yegada dje barco aki.